Chosi ngantsomi ndicela nithi chosi ngoba intsomi lento enzoyibalisa apha. Okay. Lona ngubhuti Xolani Nciza ne owayeyi director kwiside le employee relations eEMPD. So employee relations idila nokudiscipline kwestaff. So ubuzaba ne hearing, uza suspend uzathini ifacilitatewa ngabo leyo process leyo together with HR. So mosiseyili igqabhukile ke lithumba lokuba uJulius Mkhwanazi wenze ama memorandum of understanding emigunyado wafakelwa oKhet Matlala imoto zeblue lights nani. So ke ngoku sebevumelene ochief into yoba kunyanzelekile into yoba discipline uJulius Mkhwanazi. Ungenapho ke ngokuyena ubhuti Xolani Nciza. Ayike yonke bayinikezwe zonke impepha nani kuzaqalwa iprocess yakhona. Kungephi bakhumbuzana into yoba hey kanene ningalibali balomuntu unoba kudlelwana kanabo nabani no Mashazi oyi-city manager. Hayi ke bathethisana into yoba mabam approach uMashazi phezulu ngoba uMashazi wayeke wabeka umthetho woba akho umuntu okwenza zikhundla zoJulius Mkhwanazi uqala kuzo oza disciplinwa ngaphandle kwemvume yakhe. Inoba bekefuna ukukhusela yena kanye lo Julius Mkhwanazi. Hayi ke bayile bam approachile bafuna ukweset up i-meeting naye. Waba invite into yoba bayodiba i-meeting yabo izaba at a certain dealership. If not mistaken, I think iDada Motors bahambile ke bayapho ubhuti Xolani. Uthi ubhuti Xolani ubune wesabufumana napho. I-treatment esayifumana napho ndinayo ipicture inoba balethela izinto ngetray. Shapu ke bayitsho phecelezi uba nansi challenge kuvele u1 no2 no3 a respond naye uMashazi ngongathi vele uvumelana nabi into yoba hayi uJulius Mkhwanazi kunyanzelekile into yoba a discipline for obugulukuda kabenzile. Hayi ke babuye ngathi bekhuthele based on that bayiqalisa iprocess bayithintini ngathi, but at the very same time uhead of HR Linda Xasheka sekeyivezile into ngathi yena uyika ngoba ifaka uKhet Matlala. So for now andikho sure uba uLinda ndimbeke kweliphi icala because kwayena ubhuti Xolani umthetha ngongathi wenze izinto ngokoyika or something, but at the same time udlalile irole yakhe yobugulukudu leyo we can't beat around the bush. Sharp ke whether beke sosaba okanye beke ngosabi ayijiki nje leyo. Hayi ke abe ngumuntu oyikayo nani azabe nawo amagama athi ayena unomntana omncinci kuthiwa ngiyithe ude wacela nokuyithela ngesixhosa into yoba wathi yena yo mina Xolani ndiyayoyika lento lena efaka uKhet Matlala ndinomntana omncinci. So ngamagama wakhe ke akutsho okuthiwa watsho lawo. Hayi ke Sharp bayiqalile ke yonke le process bathini I think not long or next kumele ba aphiwe ileta yoba uzawususpendwa. Kukhona into ebizwa ngoba preliminary suspension. Uyaxelela uyanotify into yoba employer ufuna unenjongo zokukususpenda because of bafind out into yoba wena wenze misconduct A1 2 3, then uzidefend ngoba okay uvumelana nayo suspension okanye no awuvumelani nesuspension yakhona uzidefend ngendlela ozidefenda ngayo. So uprepare lo letter leyo. Ifika instruction ethi ningalokuthi isuka kwabaphezulu. The very same Mashazi uyavala ngoJulius Mkhwanazi wakhe. Njani lo muntu bongathi uvumile? Hayi ke bayizame just because angizutsho yonke into the way ngakhona ne. Bottom line abe ukuthi akayiqhubeka into yakhona, but kuphinde kuvele ke ngathi eventually ide yabe ikhona into engathi uyasuspendwa uJulius Mkhwanazi, but besokolile ingekho lula iprocess yakhona. Bathe sebemsuspende njalo yafika instruction ethi kanti niyambuyisa. Wabuya uJulius Mkhwanazi uthe xa kefika uchief wabona into ba ngoba unobugulukudu kule department bekesebenza kuyo kungcono amthini assign kwelinye icala lapha emsebenzini aphume kwelicala kakuyo. Hayi bo yabuya instruction futhi ethi kanti uzambuyisela kuleya position beke kuyo. So yiyo nje igame ibidlalwa pha. Bebesafarishwa ke phofu bahlukumeziwa odata bethu obhuti bethu osisi bethu omama bethu kule EMPD ngendlela esibona ngayo. Hayi ke Sharp ngoba ukushaya isiginci sikabani esikaMashazi. Hayi ke fast forward ithi lento all in all babe abakhona ukuprocessa into yoba maka discipline because i-discipline yakhona injongo futhi bekuzizo zoba kumele dismisswe ngendlela kenze ngayo. It's around June xa kusenzeka yonke lento lena. Hayibo yabe ayenziwa lonto leyo. Hayi mamelana apha nakukwenzeka ithi lento
2 weeks after sokungathi ziya withdraw as charges nani because even sebenze i-charge sheet ne ayisayinwa le charge sheet, and ngaphandle kwe-charge sheet they cannot proceed nge-disciplinary hearing. As a result baba win. Ithi lento lena ke ngoku 2 weeks later i-head of i-HR enguLinda Xasheka plus i-head of illegally enguKemi Behari bafumana increases 600,000 each. 600k. Phofu ke ndithetha ngabantu okuthiwa bebe-appointwe nini ba-appointwa ngoMarch. So xa isenzeka lento ngoJune, it means ababantu banathini bana 4 months bebe on probation, isanda kuphela i-probation yabo apha kuJune. Azikho reasons ezisupporta le increase engaka 600k ngifuna ukuyiphinda increase zabo. Uthi uBhuxolani ngokungaye kuye yavela ngongathi ngudanko osuka ku city manager into yoba ndiyabonga ngoba ningathini ningakange niye nanimamela ningakange nithini ni proceed ngokudisciplina umuntu wami. Xa nisithi umuntu wami ngandithi soka ndithethe banje umuntu ongayo sesayidini lakhe. 600,000 each increase. Abantu abafike nini abafike ngoMarch. Hayi ke ya questionable yonke lonto leyo, as nithi into ezenzekile bezama ukuyilwa yonke lonto leyo. As a result, because I will not be mentioning everything, waya wabe uya suspend wabuya uJulius Mkhwanazi walawu lapha emsebenzini kwakuthi uya suspendwa kwayena uBhuxolani loNciza ukuthi namhlanje iphele ezasibalisela into bayena ukususpendwa kwakhe wasuspendelwani. Phansi ngoba no chief naye wathi into yoba naye wasuspendwa ususpendiwe currently njoba ekwi-suspension yamo ya 1 year and 2 months if not mistaken. Ukuthi nobeke fike obekethetha izolo uformer deputy chief uRivo naye moso esuspendiwe uba naye engasasebenzi khona pha. So nje ngumshikashika ubudlala ubufrustratewa uzuphume ngomnyango ukuthi ke phofu bayitsho straight emehlweni kubani ku chief ma PA into yoba uzawufunda newspaper until i-retirement yakhe. Abazu delegate much kuyi sharp ke. So yenziwe yonke lonto lo process leyo. So mamelani ke way it gets interesting now ne. It gets interesting xa kuthiwa so basically it means nothing happened ngoJulius Mkhwanazi. Kubuza abantu ngokubuza o-commissioners. Uthi xa kephendula uBhuxolani I cannot say that nothing happened because njoba kwakumele uba uzawudisciplinela uba ezagxothwa ngoJune. Lo muntu wafumana ipromotion ngoDecember. Le promotion akathetha ngayo ila promotion yakhe eyoba abe ngubani abe ngudeputy chief le ayakaya appointwa ngendlela enguyobugunyathi ngendlela engaqondakali apho naye uchief okumele abe iboss yakhe wadibana naye ku roadblock sekegaxela umfana engamazi bugaxiswe ngibani unxikiswe ngibani sekenxibe ntoni sigaxa amabhanti uba ngubani omnxibisile yabe akho umuntu oyaziyo. So wabe uthini upromotiwe kanjalo ukuthi ke ngoku njoba seke suspendiwe ngoku njoba suspendwe izolo uJulius Mkhwanazi ususpendwe ukuthi be at some stage beke actor kule position le uchief maPA akaye wabe uya suspendwa kuyo. So bosokushaya isiginci sabo basically iEMPD ibidlale lapha kube ezandleni ukuthi naye uMashazi lona at some stage beke ngafuni ukuya kwi-retirement. Bafethu inzomi le. Okay. You have a situation here to show. I just want to show how this thing actually played out. The disciplinary charges stopped on the 20th of June. 2 weeks down the line, a report gets served that seeks to give Advocate Kemi Behari and Linda Xasheka a 600,000 rand increase. And that report does not provide any basis why such increases must be effected. These two people are appointed on the 1st of March 2023. They are still under probation. 4 months after their appointments, a report gets generated seeking to provide them with massive increases. And nothing has actually happened in the intervening period between March and July in terms of municipal processes.
What is in that report speaks exactly to what they had in March, but in July, that is used to say these people must get these massive increases. I can only suggest or opine, but thank you. You are aligning yourselves to the instruction. You've aligned yourselves to the instruction. You've aligned yourselves to what I want as the city manager. My person is not to be touched, and you've ensured that my person is not touched. Here is an increase. Unless, of course, there's evidence that on their appointment, the terms of their appointment was that at the end of the probation period, they would get increases. Yeah. I'm not saying that's what happened. I'm saying maybe it is No, some way. there is no such. Doesn't exist in local government. You are the expert. I will not. There is a regulatory framework that deals with what is called the upper limits for the total remuneration packages of municipal managers and managers directly accountable to municipal managers. That thing is determined by the Minister of COGTA. There is a framework on how such salaries are to be determined, how even cost of living adjustments are to be effected. But for the first time in the municipality, again, immediately after having protected Mkwanazi, increases were effected.